digitaliseerimine. See on teema, mida on palju arutatud ja kindlasti on erinevaid arvamusi. Meie seisukohast digitaliseerimine on protsesside arendamine ja tõhustamine digitaalsete vahendite abi. Teise sõnu võib öelda, et digitaliseerimine on andmete kogumine, andmete töötlemine, edastamine erinevate infotehnoloogiliste tööriistade abil, mille taga on väga hästi läbimõeldud tegevuskava, mis algab protsesside defineerimisest, protsesside modelleerimisest, nende analüüsist, digitaliseerimise võimaluste väljaselgitamisest, lahenduste leidmisest ja siis planeerimisest, kuidas täpselt neid erinevaid digitaliseerimise vahendeid juurde. Koolitajad on valitud programmi nii, et nad oleks 100% praktikud. Nad on näinud kümneid ja kümneid ettevõtteid, kellel on mõnes mõttes sarnased ja mõnes mõttes erinevad probleemid. Koolitusel vaatavad koolitajad nii ettevõtte äriprotsesse kui ka tootmisprotsesse. Vaadatakse, kus tulevad andmed, kuhu nad liiguvad ettevõtte sees, millised on protsessid, kus andmeid kasutatakse ja lõpuks, millised on need digitaalsed lahendused, mida võiks see ettevõtte kasutada, kus neid leida ja kuidas implementeerida. Digitaliseerimise meistriklassis on teile abiks mentorid. Kes siis on mentor? Mentor on keegi, kes aitab teid läbi labüründi liikuda lühimat teed pidi, esitades tupikusse sattudes õigeid küsimusi. Digitaliseerimise meistriklassi mentorid omavad protsesside digitaliseerimisel laialdast kogemust protsesside digitaliseerimisel läbi erinevate projektide. Programmis osalemiseks on kaks eeldust. Tegemist peab olema tootmisettevõttega ja teiseks peab olema huvi digitaliseerimise vastu. Konkreetselt, kui suur on ettevõte või mis tööstusharustel tegutseb, pole oluline. Programm jätab piisavalt individuaalse lähenemise võimaluse, nii et kõik saavad osaleda, kes sellest huvitatud on. Programmi kohta saab lisainfot koolitajatelt, EAS-i kodulehelt, meistriklassi teenuselt ja meiliaadressilt digi@pda.ee.